Senterannya lagi kurang, kurang asik, kabur. Kurang asik. Oh. Iya. Iya, masih bujangan pada waktu itu. Zaman-zaman anu itu masih anak muda. Ah, iya. Kata masih. Manre mopi getta nyarangnge. Oh. Aja nah. Manre. Maddakala lawana. Maklumlah orang baru malu-malu kucing. Wah. Ya. Saya kayak, ya, boh, pagarusu Pak Dede nggak tahu. Iya. Itu kan bosi loppo to. Oh. Atau sini bosi loppo. Kadang kan nggak tahu. Oh, de' gaga penonton apa nang De' na gaga apa garusu. Namanya belajar. Bicarana. Alia nggak jolo anggoro. Wah. Baralanya siri e. Iya, anggoro gale somo, Pak. Engka to ji anu makkeda, anu je, pakkaccipi, Pak. Kabene-bene. Oh, iya, memang. Hah? Iya. Ih, bahaya. Engka istilahnya biasa penggemar tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hari ini kami sangat bersyukur bisa hadir di kediaman Bapak Ahmad, seorang legendaris kecapi dari Tanah Bugis yang mungkin para teman-teman semua yang di sana penggemar-penggemar kecapi pasti mengenal beliau. Ya, hari ini kami berada di rumahnya Pak Ahmad, tapi kondisinya agak kurang sehat karena senterannya lagi kurang, anu. Kurang asik, kabur. Kurang asik. Tapi tetap gettinya mantap. Ya. Walaupun dalam keadaan kurang sehat, tapi ya masih fit. Mantap, masih mantap, fit. Petikannya. Dalam permainan. Ya, masalah permainan tidak kurang. Tidak diragukan. Boleh saja. Iya. Ini untuk memuaskan para penggemar kecapi. Iya. Jadi, kali ini kita mau sedikit bincang-bincang sama beliau. Iya, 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 iya. Iya, kita mau tanya-tanya bagaimana pengalamannya selama berkecimpung di dunia kecapi. Iya, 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 Pak. Pasti seru ya. Iya, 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 iya. Iyaro aga memang namulanna tappa maccaki makkecapi. Iyaro sebagai awal, iya, artinya pertama. Iya. Nasaba ero ya, riking, engka matto ri kesilessureng macca makkecapi. Oh, iya, iya. Pertamanya to. Turuan berarti dia. Iya, memang pemain dulu itu, saudara saya. Ada bakat juga mungkin. Iya, begitulah. Iya. Jaji ero nangnge e, ero silessurengnge kapaccule memang. Iya. Iko purai makkecapi. Ka pada-pada ka kidal kiri. Oh, kidal i. Ya. Oh, rata-rata orang kidal jago-jago, Pak, di. Kidal ki, Pak, kidal ki juga. Sama juga Sabri. Iya, iya. Sama ji. Jadi ero napura namba, loba mena male wamba tiga. Oh, pemirsa, kalau mau jago makkecapi, pakai kiri juga, kiri. Memang kebanyakan itu. Iya, orang kidal itu. Kidal. Jago-jago kayaknya. Iya. Nah, koro pertamana kan. Jadi lama kelemahan karena pada waktu itu saya masih bujangan. Oh. Iya. Ya, masih bujangan pada waktu itu. Zaman-zaman anu itu masih anak muda. Ah, iya. Kata masih. Manre mopi getta nyarangnge. Oh. Aja nah. Manre. Maddakala lawana. Iya. Kemudian reking sebagai awal pertama, saya sudah berkeluarga. Artinya engka na baine. Iya. Iyaro wettue, iyaro sappisekku, yasengnge ko tea jemma biasa melo mappaccule. Oh. Makkeda sappiseng, lao ko mulirka ero sengnge beddualing. Oh, beddualing. Ya, beddualing Lancirang. Ya, Tolabu. Pura ponreng almarhum. Iya, almarhum. Iya, iya, koro. Punggawana matola Sabri. Ya, punggawa mana riolo. Nah, jaji dakku taro ni pale. Coba-coba dakku ya ditto je ita bolana tikku ilaleng. Tapi upakkan di pengalamanku pajokka akkalakku. Ya. Pikkiriki. Oh, sipoji la condi sa di beddualing. Biasa ni lo bamba puas sibawa pamancari rekeng. Lao ka moli la conding. Ya. Dakku conding. Engka wasa madeceng sappo lebbi ko sibanga jo lo bolana Daeling, Pak. Engka je parellu nasuro sappo sekku na madde to wita bola. Iya. Ya, koro sebagai pertama. Ya, nasibaki lao. Ya, kemudian ya nasibana la riki La Conding, sel anggota ro kasi. Ya, walhasil riki nange jokka sijokkana. Pete-pete mopa dulu. Pada waktu dulu ke pete-pete na. Ya. Tania, iya, sapro, anu, pete-pete. Iya. Pete-pete buka tenda. Iya, buka tenda dia, ya. Ya, boleh dikata seperti anu, becak anu tuh. Bemor. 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 Ya. Ya, jadi lona riki sibawa koro kasi. Wattiro lilue, lilue reweng, pa reweng sekitar jam 4 kapang. Iya. Ulettu bolana Daeling sibawa La Conding. Engka mani noto. Kada La Conding. Engka je anu Daeling, engka parellu, engka undangan je. Iya. Oh, berarti perdana. Iya. Undangan perdana. Iya, iya. Ah, tidak. Oh, nah, kecapi memang, nah. Cuma depa nengka waccule. Iya, oh, iya. Iya, tapi memang ada bakat. Iya. Nasang engka je undangan, nasa dengnge. Na sapisenna, sapisenna riki nasa iya. Iya. Nasang, wah, iya saja tu nasa ri mana dia, Pak? Ciddi mi kecapi, na dega napake ro sibawakku. Jaji upodangi dakku, iya ko masalah kecapitta ni dakku Daeling. Aja na tamasarang kamu ku bola. Iya. Mero dakku aguruang, tapi dakku ku tapoji wi. Tapake ni, engka na tapake. Siapa pe, cocok itu nasa di kong kapalekku tu. Kemudian riki nang ya sambil riki nadapi watti lo ni maccule. Kote bolana sapi sekkue. Iya. Ya. Bawa ni kecapikku rekeng, bawa ni napake ro La Cabu. Cabu. Maccule ni tau reki boy, maka ro penontongnge maka tau. Pak mabbola biasa takkoro. Iya, oh, menre bola baru. Iya, mabbola, nappa mabbola. Oh, nappa melo. Nappa mappuma, mappuma, iya. Walhasil reki nangi semanu ni sudah larut malam, tengah malam. Mega ni penonton madde purani tau. Makkeda Daeling, coba-coba pe nasa di, Pak, pura na reki nalaporo La Conding, makkeda. Engka anggota deng, wedding tasa tanu. Tadidi, manu ni je. Massara baca mani. Iya. Tuan engka dasarna. Iya. Tapassara baca mani. Kuna rebbu la siruntu. Pada tu reke ruku mangaji tau. Iya. Jadi, apa na penontongnge, ini sih. Ya, lama di mana tau ya kan, maklum lah, orang baru malu-malu kucing. Wah. Ya. Saya kayak, ya, boh, pagarusu, Pak, dia nggak tahu. Iya. Itu kan bosi loppo to. Oh. Atau sini bosi loppo. Kadang kan nggak tahu. Oh, dia kan penonton apa lagi? Dia nggak ada pagarusu. Namanya belajar. Ya. Demam panggung ceritanya nih, karena baru pertama itu. Iya, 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 koro. Jadi, anu, magguru na makkelo. Padahal, padahal iyaro rekeng aku anu, ku artinya dalam hati. Iya. Memang mega cerita wisseng, cuma masiri ma paloi. Belum pi bisa masih, ya, masih malu menyanyi. Iya. Jadi coba-coba. Kada Daeling. Wah, ini memang suaranya masih bisa. Iya. Oke. Ya. Tunggu saja. Tanya nasa di nang kadalle, insya Allah. Waddina, waddisa. Ya, makanya reki, iya. Ya, paccio reki. Ya, sambil reki ke sini. Iya. Tajeng-tajeng reki. La depa ga siminggu purana engka maccule. Engka ni lo molli ka. Iya. Oh, mega ni job. Iya, mega ka. Job selanjutnya. Nolli na, iya, dalam pertama ko daerah Belawa, tella Papanci. Oh, Papanci. Iya, Papanci Belawa. Ijanna lapangan ba Belawa. Iya. Engka ada mula na Pak Dio, Pak Dualing. Koni monro hebatna nyarap baru na tau wega, ha. Iya. Aga na, tenre-tenre bitti. Aga na, aga ji takkada masessa mana je ulunna La Jampi de na je. Diupusa ka je. Iya. Ya si pesiki bola maccule, bola makalong. Iya. Tau makai ga. Naro batta pikiriki ko tau baru. Okkiri te mega riki mangolo koto aria. Mabbokori. Iya. Mabbokori ke mabbokori penonton. Masiri ka de siolo. Oi. Jiga masessa ulukku. Purani makkiro dalena saiko sidi. Coba dua-dua ma wettu ero. Oh, sipa dua ni. Dua-dua ma. Wah. Anakna mi sibawa ero Doktor Agogo, iyanaro pumanittu ti makkokkoe. Anak guru na punggawa mabbaiseng. Wah. Nah, iye, makkoro. Jadi pura rekeng makkelo pertama alena seko sidi. Adakku bici ero anakna ro. Nakko pakki carana, alianga jolo anggoro. Wah. Bara lanya sirie. Iye, anggoro galeso mopa. Oh, nalianna reki tu sitengnga biccu e. Iya. Lao minung meni jolo nappa wamba. Gaga ba. Jo pusa kaje marica mana ulukku. Tapi toba ni kapa makkero di. Ah, iya, sadar ni, artinya. Iya. Memang seperti TNI dikodingkan ni artinya. Iya. Sudah sadar. Sadar de na pada ko 721. Anu biasa ro masih zaman jahiliyah. Ah, iya, masih abad. Hijrah ni makkukkoe, hijrah ni. Iya, sadar ni. Iya, wah, sebab 25 terru to tappa suro ki makkelo na. Iya, naro. Penengka baru ketemu itu, iya. Tappa nanita mette kapa bakat tau, kada ini bisa to. Iya. Iya. Iya, dari kualitas mungkin ya. Iya. Pasti kalau orang bisa na terawang tuh kada, oh, ini bisa. Cuma cara-cara gerak-gerak gerik mungkin. Makkelong ero matu. Ya, makkelong na. Lagu aga yang pertama ro? Ah, lagu perang. Wow. Wala mini itu. Pura tanu terperbanyak enna. Iya. Master nareki. Oh, Mambalo. Ulu Donggala ro. Ulu Donggala. Iya. Iya. Wah, tapi iyaro maksud ada ali den kana harap ka reke anu, makkelo cerita. Iya. Maccerita anu reke. Nah, sebenarnya kan makkelo-kelo bawang, makkelo biasa mi ro. Iro awe, awe. Iya. Iya, awe. Makkelo lalo mi reke. Yang dipejja-pejja. Dega aga konde-konde aga konde. Iya. Ya, apa langsung itu nih, Mamba? Cerita. Memang mereka inspirasinya dapat cerita makkoro bisa menjadi. Oh, ciptakan itu aslinya memang dari Bapak Haji Usman Balo almarhum. Oh, iya. Cuma beredar dari pemain, ya maklumlah cerita lebih kurang. Ya. Ah, iya naro biasa. Ka biasa nangkalinga bapak atau almarhum, makkeda, "Oh, iko, iko paloi." Iye, iya, Pak, iya, Pung. Kalau ka bolana langsung ke Pangkajene, bola junna mopa. Iya. Iya. Ih, sale batemu, Mbok, Pak Guru ko. Iya. Wah, selinna maki-maki daku. Oh, langsung ini. Oh, iya, iya, alena, alena secara langsung yang punya anu. Yang punya cerita dia. Ya, cerita sejarah. Sejarah. Maki-maki na sembo e daku iye Puang maklum la cerita. Iya. Lebih kurang karena bukan kita alami. Iya. Nah, memang kalau seperti Bapak memang. Karena dia yang melakukan. Kita punya. Kita punya cerita. Ini maklumlah pencipta. Iya. Ah, iya, iya. Pelaku sejarah. Iya, pelaku sejarah. Cerita lebih kurang. Ya, ko narasa na podang aslinna. Iya. Makkeda maki-maki wettunna meloi, Pak. Yala Pak Usman pende kappala e. Iya. Ceritana gare ro memang melo yala lo Surabaya, bala Surabaya. Iya. Makkeda Pak Usman pangkani alena ko Juppandang gare. Tapi de piga bainena, Ibu Ica. Oh, Ibu Ica senna. Iya, Ibu Ica. Makkeda Pak Usman, de ulo ko de gaga anukku, wettunna ko de gaga keluarga anu anakku. Tapi iyaro reke loni te male Ibu Ica ko Pangkajene. Inaro nyata ni ero. Iya. Iya. Loni gare male rekeng bainena tau e ko Pangkajene, accana Ibu Ica, ka karanjeng tu plastik riolo, engka pabbiccana karanjeng. Cari-cari yase, pistol yawa. Iya. Nasubbu koro pa, pedame kada alko senjata. Iya. Apa ko pole sala-salana rekeng artinya padomai akko lalengnge, lebbi memang tu mamusu memang na. Iya. Apa akko ni kappala rekeng. Ina podani gare benena makkeda, "Ica, apabila matu lettuki Surabaya na parjuri ni jampuki, mamusuki. Tembak memang ni kapitingnge." Apa engka pistol rekeng na bawa. Engka senjata je. Jadi pendek kata, iyaro wettunna ro purani napakkilong Baddu Haling. Ya. Karena nasa rekeng. Langsung rekeng wala ni ro cerita to. Ya. Nah, purani rekeng lettu cerita makkeda Daeng Haling we mo. Ah. Ya. Mballe ladda kana sendi. Ya. Maga de. Dena ko rennu ko makkelo malangge lo macarita makkoro. Oh. Iya, memang daku deng. Engka memang to artinya itu memang sudah penuh dalam hati, artinya sudah jadi mi. Iya, engka memang. Cuma ya, belum diungkapkan. Masiriki, maklumlah, de' nengka. Belum biasa. Tapi apa boleh buat, nasib memang ya. Narapini wettunna kapang. Jadi purane ro toli noli lenni. Iye. Matteru ni. Sering ni manggung ceritanya. Iye. Oh, keliling di mana-mana, pelosok-pelosok, di desa-desa. Oh, naik gunung, turun gunung. Pokoknya gunung, turun gunung. Berjalan semua. Bulu lauta, bulu rijang. Ramani kaja. Dega aja kasi iyen reki mana. Tania cerita. Engka to je anu makkeda, anu je, pakkaccipi, Pak. Kabini-bini. Oh, iya, memang. Iya. Ih, bahaya. Engka istilahnya biasa penggemar sedding. Iya, iya. Makkeda, iya tu naseng palettongnge. Iya. Maderri mi nacanri te anggotana. Iya. Iya ko naseng ko pakkaccipi bahaya. Iya. Alena mi male anutta. Supaya bahaya itu pakkaccipi. Ai, bahaya pemirsa, pakkaccipi e pale. Ai. Nah, itu cara pakkaccipi ya. Baik, Pak, nalami naseng canrita ko mani na. Dari Pak, itu naseng palettongnge. Maderri mi nacanri ta biduanna. Tapi idi de to kapang di. Ah, de to nengka. Iya, alhamdulillah. De nengka di, de nengka, de nengka. Anggota e mi. Anggota e mi. Anggota e. Iya. Sisa mi de to namakku mana. Tapi engka biasa macci ka rekeng di anggota kada. Cia madele lallu, ma la walita lallu mi. Apa iyaro cemburu. Iya. Ka maklum matoa ni alena na idi wettu ero. Iya, malolo pi rekeng. Iye, ku kasi. Ah, cemburu. Ko mega sisetta dega alena, Pak, matoa. Matoa no iko. Iya, paddumpunang. Ah. Dena pada Dalita almarhum. Iya. Memang sudah tua tapi berjiwa muda. Dengan cara bergaul beda. Iya, beda pergaulannya. Iya, memang tauwe macca tauwe. Macca bergaul. Jadi ya berpasangan abad 25. Ya. Makkoro sejarahna rekeng. Iya. Mulai ko de usala, mulai tahun 86 ga wakkacapi kapang ko de usala. 86. Iye, 86. Baik. 86. Iye, iya, 86. Karena 30 tahun lebih. Ya, sebagai maklum makkoro sekitar 30-an. 36. Iya. Iya. Pokoknya 30 tahun begitu makkuaniro. Iya, makkuaniro. Dena nasala koroni. Dena salah, iya, ro. 30 tahun. Iya, bisa kau kura-kura. 34. Cellak apa? Iya. Ketika aku, ah. Astaga. Matematika. Aino, eh. Aduh, lah, begitu. Oh, bagi kurung nih. Ya, makanya pale. Ya. Jadi pemirsa, itu tadi sekelumit tentang cerita daripada Pak Ahmad. Ya. Mulai masa-masa pertama kali manggung. Pertama manggung, main kecapi. Tapi pernah juga tampil di anu, apa namanya, Pak? Iya, pernah juga masuk di Bamba Puang. Ya, Bamba Puang. Pernah yang dulu sering dengar di Bamba Puang pasti kenal Suara beliau. Simpati juga. Iya. Simpati waktunya festival pun, kan? Iya. Jadi mudah-mudahan para penggemar bisa terobati rindunya juga ya. Para pecinta kecapi Bugis bisa terobati semua rindunya dengan hadirnya kembali. Iya, iya, iya. Memainkan kecapi. Baik. Coba getti-getti cedde. Iya. Oh, maga. Mantap kok. Ya, jadi mungkin sampai di sini dulu teman-teman pemirsa semua. Semoga pertemuan kita bersama beliau bisa menghibur kita dan bisa memperkenalkan lagi karya-karya seni Bugis terkhusus buat kacapi. Lestari terus kecapi Bugis. Iya, iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.